Адэкӏэ, нетым ехьэлӏауэ къэтщтэнщи, нетыр нэщӏым и пкъыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Зэрыжытӏауэ, цӏыхум нетыр фӏэкӏуэду щытмэ, е сынэщӏкъым, сэ нобэ иджыпсту щыщӏэдзауэ нет сиӏэжкъым е нэщӏ сисыжкъым жиӏамэ, нэщӏыр мэкъутэри йожьэж. Аращи, а нэщӏым хуэсакъын хуей, ипэ итуи нет тын хуей. Ипэ итым къикӏыр а нэщӏым ухуемыжьэ ипэкӏэ, жэщым, жиӏэура, жэщым и кӏуэцӏкӏэ. Жэщыр ахъшэмым деж щыщӏедзэри, пщэдджыжь нэмэзым и уэхътыр къихьэхукӏэ итщи, мис абы и кӏуэцӏкӏэ цӏыхум нет итын хуей къыкӏэлъыкӏуэ махуэм нэщӏ иӏыгъыну. Ар нэхъыфӏщ. Мырауэ нэщӏ мазэм ипэ зэ нет итами, ар ирокъу жаӏэ. Абы щытмэ ар зы ӏибадэту къыздыбощтэ. Нэмэзым ещхь. Нэмэзым ущыхыхьэкӏэ зэ нет птыура? А нэмэзым и кӏуэцӏкӏэ рукууи суджуди бощӏ, ара? Хьэмэрэ рукуу къэскӏэ рукууым зэ нет хуэптыжрэ? Суджудым зэ нет хуэптыжрэ? Хьэуэ, псори зыуэ къыздыбощтэ. Нэщӏ мазэри апхуэдэщ ар. Ауэ зыгуэркӏэ цӏыхум зэпича хъуауэ щытмэ, гъуэгу техьа нэщӏ иӏыгъа, мис ауэдэм дей къигъэщӏэрэщӏэжын хуей и нетыр. Е сымэджа нэщӏ иӏыгъам къигъэщӏэрэщӏэжын хуей. Къинэмыщӏауи цӏыхум щэращ ишхыу щытмэ пщэдджыжьым, ар езыр нет мэхъури йожьэж. Цӏыхум сыт пщэдджыжь нэмэзым и уэхътыр къимыхьауэ щӏэшхыр? Нэщӏ мурад иӏэу, аращи ар езыр-езыру мэхъу. Ар щӏыжытӏэр тӏэкӏу кърагъэлейри ара языныкъуэхэм а нэщӏым теухуа. Уеблэмэ бгъэтӏысу сэ пщэдей нет нэщӏ сӏыгъыну нет сот жумыӏэу пхуэмыбэяуэ. Ар егъэлеиныгъэ ауэдиз илъым а ӏуэхум.